Визинга, Кольёль, Первомайскӧй, Куниб, Шорсай, Мельӧшор, Межадор. Ставнас 5000 керка. Биару проводлӧн кузьта Сыктыв районын 22 километр. Нюжӧдны босьтчисны колян воын. Биару юклан станция лоас Визинын, сэсянь кельыдлӧз ломтас воас сиктъясӧдз. Если газ будет, то, конечно, это не надо думать. Лоас кӧ биару, оз нин ков майшасьны, шуам, ме пӧдруга дорын узи, локті гортӧ шоныд, быд кадӧ. Коробейникъяс семья олӧ Визингаын, карӧ мунӧм йылысь весиг оз и мӧвпавны. Рӧдвужыс орччӧн, сӧстӧм сынӧд, кагалы лӧсьыд. А биару воӧмкӧд позяс чинтыны мукӧд рӧскодсӧ. Семьялӧн бюджет лоас зумыдджык. Мы понимаем, что если газовое отопление... Ми гӧгӧрвоам, кор лоас биару, оз нин ков пес ньӧбны, вайны, вундавны, поткӧдны. Югыд биӧн дона лоас шонтыны. Ми шонтам пескӧн и биӧн. Тӧвнас мынтам 10 000 шайтӧн. Биару ёна виччысям. Дерт, биару воас сӧмын 26-ӧд воын. Локтан воын нюжӧдасны посёлокъяс костын биару провод. Том йӧз вӧсна нимкодь олӧмаяслы. Шуӧны, водзджык эськӧ биару воис Сыктыв районӧ, татчӧс промышленность эськӧ ёна бура уджаліс. Запоздало лет на 40. Сюрмисны 40 во вылӧ. Ми виччысим асьным эськӧ кирпич заводъяс стрӧитӧм, кӧрт, бетон вӧчан завод, миян мӧвп вӧлі. Кельыдлӧз ломтас вылӧ вуджӧдасны квайт котельнӧй. Визингаын больничалӧн выль корпуслы кочегаркасӧ дасьтісны буретш биаруӧн ломтысьӧм вылӧ. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Дмитрий Ведерников, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал, Сыктыв район.